Si eso te llega a pasar o te está pasando en este momento, es por un componente que se llama impulsor y este va dentro del motor de arranque. Lo que pasa con ese componente es que aquí vemos el nuevo. Tiene sus estrías en perfecto estado. Vemos el que vamos a reemplazar y ya ha perdido las estrías, ya está casi completamente liso. Y eso es lo que genera el ruidito ese al prender el carro y lo que hace que no prenda a la primera. Ese componente va ahí, en esa parte, y ya después de cambiarlo, entonces tiene que prendernos de una. Vamos a hacer las pruebas. Después de arreglado, vamos a darle start. Listo, eso es de una. Listo.